ìbà o ọlọ́jọ́ òní mo ṣe bà o mo ṣe bàrẹ o ayérayé akọ́dá ayé aṣẹ̀dá ọ̀run ìbà fọ́ba tó dági nínú igbó ìbà fọ́ba tó dẹ́yẹ tí ń fò lójú ọ̀run ìbà fẹ́lẹ́dùmarè tó dẹ́ranko tí ń jẹ káàkiri ìgbẹ́ ìbà fọ́ba tó ń jólú ọba tó dúró tì ní ìbà fólú tí ń fúnni láyọ̀ olú tí ń fúnni lọ́lá ìbà fólú tí ń ṣẹ́gun fúnni tí ń jàjà ṣẹ́gun ìbà fọ́ba mímọ́ tó múre délé àwa tó kórè wálé olùrètè olú tí ń ṣohun fúnni nígbànígbà olú tí ń jákin olú tó lọ́lá ńlá akínmọ́lá akínọlá akínbọ̀bọ́lá akínkórèdé akíndàmọ́lá lẹ́lẹ́dùmarè ọba mi àrà ọba tó tóbi ju gbogbo ayé ọba tó tóbi ju gbogbo òrìṣà lọ ọba mi akin ọba ńlá tí ìfọba jẹ ìjòyè tí rọjòyè lóyè àrí ìrù àlá àwímáyẹ̀hùn bàbá mi ọba tó múre délé ọba tó kórè délé ọba tó kórè délé àwa ọba tó ń kórè fúnni lọ́nà ní bàbá ọlọ́wọ́ agbára àwa ṣèbà Fólúọrùn àṣebà o ìbà fọ́ba tó láyé ìbà fọ́ba tó nílẹ̀ ìbà Fólúọrùn tí a pè tó ń jẹ́ ìbà o àwa ṣèbà Fólúọrùn àṣebà o ìbà rẹ o alágbádá iná èmi ṣèbà rẹ o